Ingkay onek dini pore joto bayap song no ani channel lo phai kam ya por joto ani takuk tai bukuk jong no onek dini pore phai ka tin ro baksa ingkay norok bahai tong bai lai khaklai no joto no kaham no tong bai na hinai please kisa je ani live FAINAI comment khai di ani voice clear da na tamam ingkay jodi clear ka ba please comment ke sadi sabso uthai ka ingkay onek dini pore same place o jagao same time ingkay I think last year rogo bo site tu jara rogo no korok salak de rong khana ya saimia pheba onek salni pore tini naro basang kok sana bugo jara man kha ingkai belana hambai norok ani live video phaimani bagai please comments khai di sabso phaika je FAINAI rok comment khana bagai tapok de joto viewers takuk tai bukuk song. So guys, hello, hi, hello. Thank you so much for coming and live video payment bagoi belana hambai 1 like. Thank you belana hambai onek dini pore tini live video phaka ba norok bo phaka no like mo kaja khai dikha je FAINAI okay belana hambai thank you so much. Bahai tong sagrade please kija comment rok khai gare kija sabso phaka je FAINAI rok comment khena bo kita pok de tai ani channel ka tal ka ba subscribe khena bo kita pok de tai subscribe khaman logo loge bell icon click khena bo kita pok de jota an bab song Dilip Trips good night hello Dilip Trip belana hambai no an live video famani begoi bhai tu sagra de nono bohor kaham tom rok klai tong boroni ka sagari please kisa takuk Dilip Trips Tiprasa nongana ingkai please comment khade sabso phaika all viewers joto ani bab song belana hambai joto viewers ono an live stream mo phaimani bagai tai am baksa comments khamani bagai hi hello Tiprasa Mithun hello hi guys thank you so much belana hambai sabso phaika tini ang onek dini pore live video phaika banai kerana ko sabso FAINAI live video ingkai borok da phaino phayang na saimia I wanted to tini ang after 5 months ni pore I think 5 months rong khana live video phaijiga ang tini bohu joroti phaino tini ingkai jodi phayang ke bang 10 15 20 minute ya 30 minutes rong ni pore bisingo nang live video nang paithai sinai ingkai jodi phayang ke ba well kok khai tanai ganai grana ko bohu joroti phayjang no tani mala mo live video phaya balo suka ani comments ani voice clear da please sagra kisa comment khigeri please ani voice clear dangka sabso tong viewers song please comment khani sabso tong ani voice clear da so thank you so much torona berana hambai ani live stream bo am boxa kurungoi to mani bagai joto bayap songno joto takuk tai bukuk songno bahai tong bai lai khaklai no kistono kaham no tong bai na henoi 3 minutes engka kai only 2 views sung to tabo am busi ko te kore nikai sabso tong please kisa comment khai jade belana hambai ani live stream bo je FAINAI viewers rok phaino tongo nikai je nai tongnai rok no paiplay hambai yapor ang je onek dini pore tini ang live video phaika nikai norok kisa comment khai di ani voice clear daung tong ang confirm saimiang tokan voice clear da natamo kai live video phaya baloka norok baksa kisa Jora kesep tongmani bagai kai tini haino hai phaimani ba kai kisa korok khatho ya haing tongo kenor comments kaya kenor comment rok man khaing kai aboni mutabe kok mas ka belana sana ang net dini onek dini pore nini live o phaika ang okay onek dini pore nung phaya ang si onek dini pore phayo do kai saimia no agiro ko phamai kana kai ang ubumung rok to comment rok khajar to nuge nung phaikana dara do sorry ke ang ke phaya balo khata live video onek din ka around 5 months rok khana live video khlai jaiga ingkai kisa Jora kesep ni bagai ingkai tini ang phaika haino hai am bogono borok bo ekdom onek views bo komung tongo ingkai please dara boroni ka sagare do takuk Dilip Tiprasa boroni ka sagare please comment khagir kisa ingkai all viewers song sab tong an live stream mo comment khana ta pok de ta ani channel ka tal ka please subscribe khai de subscribe khai na log log bell icon click khana mo ta pok de joto viewers song no kai bahai rok tong bai lai please comment khade sabso pheka
tay 20 minutes ya 25 minutes jaro tu ang tongnai jodi borok tongha ke ba well borok phaya kita sabrum nisi oke sabrum ni da oke ko kore benano kaham kai sabrum buto ang thangya ko sorry ang ekbar thangka only one time ang ekbar thango o agi o chung donation ni bago rogo thangmani ta kai tini by 2 years ya 3 years sakang ro ang thangmani aboni sakra abon pore aboni sakang bang thangjaya ko okay aboni pore bang te thangya ko opronani last time ang last and first time thangmani kai tabuk tay bisa bisuni pore ha kai abagai pura all Tripura sabrum biang joto jaga no guruk nai bere nai kai ciri Tiprasa takuk tai bukuk semua joto bano male nai. So please comment kade sab tong tabuk je viewers je nai to nai joto by app song no ani voice clear da dara delete please sagrade ani voice clear da phaitong যদি clear থাকে ka basari kisa no YouTube channel rok da khlai da delete sagrade all viewers thank you so much hi Tiprasa music and Hindi hi hello guys thank you so much for coming to my live stream okay sound okay berana hambai dara tam rok khai sagrade kisa tam samuro khai no khai please kisa comment ka sagrade tam rok samung khai ba boklas ko poritung tabuk all viewers please naro kisa comment khai de sab so tong je nai to nai berana hambai chini tak khok dilip nung agi roga live video phara phai da dilip nung ani live video rogo phara phai please sagrade যে ভিউয়ার্স খাই তো না প্লিজ কমেন্ট খাই দেখি যা সবসব তং অনেক দিন পরে লাইভ ভিডিও ফাই বা ইউটিউব একদম আনে ইউ চ্যানেল নো রিকমেন্ড খায়াং তকা গে ক করে খাইনাই রিকমেন্ড তো খায়াং ইয়া আং তাইসা অস্ট্র টাকায় শুরু খাইনাই লাইভ ভিডিও ফাইনানি তাই সাব ভিডিও র খাইনানি বাগৈ গে তাবু কিচা তিনি ফার্স্ট টাইম ba amsu borok phayang to khatane live video ko kore phayano babo salsa phayo ni live okay ninkai ko kore belana hambai ngai command rok khaipano ang khel khaijar mane khel khaije e khaijago ninkai te ko boni channel lo baksa nung command rok khana ta khaipano haida ngai number bai to Dilip Tiprasa ini sujak tips ini sujak rok to command chunu yang. So guys please comment kade sabso tong sabso phaika ani live video phamani baga belana hambai ang onek dini pore live video phaika onek month ni pore ingkai bokong nutui suru khainai tom kok nutui ang chengnai bokok sanai chap mahang tongo ingkai haipano live video phaika bandaro baksa kok sanai baga kisa bakha phayo ingkai Jora bo kisa mane tongo ingkai ba Fiaba abo just norok ni comments mang ha kasi bisa angte bo comment rok khanani iba kok rok sanani bagai khatok togai phayo norok jodi comments khayang kay ang kuno sanani bagai bo mane sak sechungle busu kok sane bahai dana so please comment kare sabso tong and live video phamani bagai berana hambai joto by app song no jora takok tai bukuk song no bahai tong bai lai ingke tabuk Maising Jora hangrani season ingke Kachang mani Jora bo joto no hangrai rok kahap kono palai kana kahap kono hangrai rok ni enjoy khekana khakayo ang to onek haksalo tongo ang out of state Tripura tongya ningkai belan apsus tong nang khaibar tani male ibar hangrayo ang nogo tongmani ang chuti maya ni bagai ang belan apsus ahunit kogno dia kana ningkai batam khane bana jani samung bai bijingai ma tongo ang bo ke abani bagai guys please comment khade sab tong ane live stream please comment khade none comment ma kan none comment se mutabik kok rok ma sakhe je beleno khatong thoi phayo iba khushungui phayo haksalo tongui phano kok borok kok ma sakang kai tai kok borok chini Tiprasa rok kok ma sakai beleno khushingu hai diba na inkai tani male angbo out of state o Tripura ho tongya inkai chuti phainani bo maya inkaba phungni simi sairek jora sudah bunyi bahasa bunyi kok mamang bunyi bosoni kok mamang khoi matong leo haida ingka abon bagai so guys please comment kari sab tong hi ini saka Tiprasa Mithun hi hello guys hello please comment sab peka like video onek din pore tini borok tini ngomani ba lagara ko da dile maroda saka sagare kiza tamuro maisa kata dilip
da Dilip Saturday sabsa botong tai comments krai de please. Hi, hello guys. Takuk tai bukuk song please comment krai de sabsa botong. Tahu kacang mani sal bahai aing Tiprasa ni Tipra haste roko. Yang ko to bereno kacango kai belai kacang mani bagai. Sorry. So guys, please comment kare sa song tabuk mai saya ko okay. Okay, tabuk mai saya ko tomui ro songka basui. Basui songle tomui ro bo songka dara. Beran hambai nunga boso kurungoi tomani bagai. Inke live to ber ekdom borok phaya. Tar mala YouTube recommend bo ria belatan mala ang activities onek kom thangka kani YouTube ro video ro dajai gya baluka o video ro dajai gya ni bagai onek borok kom inka YouTube recommends klayang to channel no tabuk to around 5 months rong khana 5 months rong khana live video phaijiga YouTube video ro dajai gya inka mane YouTube ba onek haksalo tomonita kam bogo YouTube ekdom recommend khaya channel ro no. So belano hambai dara nunga boso kurungoi tomani bogo te sab tong sini bayap song please comment khaide noni comment ma ka belano khuchung na noni comment jim mutabi kok mas ka ka. So guys hello hi thank you so much belano hambai an live stream phamani bogo joto bayap song no please comment khaide sab tong. But nail tongo khokja khorone khoktam khokburi to ekdom comment cho khaya nai to ngano but sab ja ning kamu saimia okay ndrok comments khaga kito belano sanai taki ang ni comments mutabik reply rimana ni bagai sab ja ni tong but ini da Dilip simino comments khai tongo tai to waisa khaya hai. So guys please comment kare sab tong ja kha. So thank you so much joto ani bayap song no bosok kurungoi tong mani bagai kok satu ya ang borok kore ka mangtai bisik jora tonglak tani bagale মানে আমসো কক সাথে গেতা মানে ইং এক তো পরে তম সাকাতারা নুং এক তো পরে নিনি লাইভ ব পাইনাই মোবাইল ব্যাটারি ল একটু পরে নিনি লাইভ ব আচ্ছা মানে নি নুং মানে কিসা পরে নিনি নুং আনে লাইভ নি থাকি নাই তাই মোবাইল ব্যাটারি ল ওকে ko kore dara মোবাইল ব্যাটারি ল হেগে তো নুং চার্জ ও খাই দি মোবাইল অফ খায়া কনই choke dara kun problems kore bahai tong tai kahamna tong na ble dara ayo Tripura haste ro tabu kasang mani bahai kasang mani kabang da sagre de kisa kasang mani bele de kasang sagre de kisa. Okay belena hambai dara comments khmani bagai thank you so much. Thank you guys all of you friends please comment kedi sab tong no ane live stream mo basa kurungoi to mani bagai belena hambai. Kacamarok bahai sagre de kisa G. Hello G, hi G. Thank you so much. Thank you guys. Comment kemani bagai ani live stream bo. Baksa hambai dada. Okay, belano hambai nono bo. Kai kokore. Kai kasang marok bahai tabuk engo. Tripura haste wo bumsurok kasang khatabuk. Tabul kisah komrong khana na kasang mani angi bar hangre pura nogo pegang ke to ang Simon kamu bumsurok kasang. Dan barang suti mali yang ke ba berana absus mokali muk simi se klai tong shuang jaga wa nok ni borok hangrai ni awan samarok hangrai ni enjoy khaimani ani dol rok friends rok nok ni joto no kai ang to out of state hong ka batam khaine bas buya baksa ni kota hangrai yang bo hana tuktak khai pai bi kheta taw tam khai ne ma okay abono They viewer song please thank you so much on the live stream pemane boge please comment kegani sabse tong after long times ang live video phayo onek din ni pore onek din ya onek month ni pore
5 months ni pore ang YouTube bakatisa ungphaika tesa kanak ungphaika ke aboni sakang beleno busy tongmani bogoi jora kesa tongmani bogoi ang live video phaimia eba YouTube ni video rok content rok sanabai maya ni bagai YouTube jora ri maya. Thank you so much. Hello munai ari pare Dara onek yagulo onek yagulo tesa like dan miss you. Thank you, I miss you too. Beleno mucho khayo no munai ang live video phaya balokam ke YouTube baksaba beleno hasalo ngima tong ke jora ke sebni bagai bahai tong sagari munai norok tai comment khagiri please subscribe tong. Okay, thank you so much. And live video pemani bagai komse Kwchang ma le akja Kwchang ma le komse na. Okay, angle sabta kaisa ka anguro pemani sorry abun bagai okay sabta kaisa ni saka ke ang tebu Kwchang ma jagao tongmani okay o jagao beleno jora ke sep am bagang ekdom hakchal khema tongka okay munai jesto semano ang thanga sakang bo munai jesto ang sakana ekbar nungo baksa ang call khai kok sapro ang boro thangnani boro thangya hinoi na munai jes nung to seman na okay ang tini family sabta kaisa ro khana uro family kai ang uro phakena nogo thana tongmani si haipano okay ang tabukta sekete ko buni appointment ni bagai ang ruma phaija khata okay o jaga na ang agio tongo ani YouTube ni start ang o jaga tongtino khayo YouTube bo okay tabuk desa tini live video phainai gana nang phaima nagana bumsoro borok phainai hinai phiaba YouTube to recommend khaya tani malai onek dini pore YouTube connections khai to khable na kai YouTube recommend roya borok 2 jona 3 jona 4 jona haino na ko koroi happy hangrai dara nungke awan masalia awan to masalia boro masane bana mu jagara aram awan rogo masaya kai yes dara nung bahai ke tong dagra de sagra de acha okay ang kaham no tongo munai norok si bahai tong sagra de jotom ngai nini nogo nini poribar rogo bahai tong bai lai please sagra de yes engka abaka like dan dara okay berana hambai hello phai kaham naku tima blog ata moto munani channel si nini tag channel engkai bum alada mane ang tini naimani naku timan muni live video thangya sakangta engka bum kha alada kai chehara kai nungno kai sabuni mi channel khahina ang wanai ma tong khatini nuga kone haipana orokang nai mani bum kisa tekha ja kai alada khunu ja ko to agina hakena nuga ko kai best no dara ani family bo okay kaham kong no ingkai hangre ro kaham kono enjoy khai kana kaham kono like kana na ingkai munai saka mono use khayo dara abo khai ri acha ko koroi ingkai bum bukisa sinimi yang tong hangka batini live video ang thanga saka agiwa ang live video khaka na sing bumsuk borok pai haida mane any time 40 50 60 70 hai borok tongo ingkai totally views 5000 6000 2000 hai rok borok tab bole onek dini pore phaimani ingkai YouTube asang video bo dalia ingkai video bo dadaglia jora kesabni bagai short video bo dajaglia live video bo khlaijaglia ba tabo YouTube ekdom recommend rohya ani channel no so haipano beleno hambai amrok baksa korongoi tongmani bagai jeta bayap song please comment khai din rok comments khai kana ni comments mutabi kok ma sakai ang beleno khusingo engke aboni bisingo ani channel jodi katalangka ba subscribe khai di subscribe khaima logo bell icon click kare ta pok di takang protek video add khamani logo nokhen recommendation sogonya ni bagai ani channel demonetize ingjak ang belen afsus tabo 5 tarik 20 tarik February January bo 20 tarik January ang tese reapply ma khaisapne bono antara basui bai no bo belai khai miss khai okay ang ni basi bai no ang sanai do ingka ang basuna da sanai na bai no sanai abo sarita sabno sanai ang basuna da sanai na bai no sanai bo puro final dara chupra bo ang final next month final Iko ang 11 tarik okhona tongmani si this month ni ang thanai 11 tarik okhona tongmani ingka hangrai pura ang full ani family baksang hangrai enjoy khenani bogai ani planning tongmani phiaba tam to tawden ko sor pagasido kai ani kisa ujaga bo kisa borok komu ko khab bisa aun bagai ang suti rok malia but bere lapsus just mokol kisa mukli rok kai mahai ka no phaina mujumani kubune saun nok ni borok no ang video call khai nahar ka hin nahar fruta ingkai okay munai pulung ti bahai tong nung sagar de do maru saka ingkai comment si phayan to ko oi tabuk si tomo kon phai tong do 1 minute or comment phayan to ka ani mobile ta
laptop ko phai tong but uro ka phai an to ka tabu is phai okay abro kata ma basi bai no sadi ta tom saka basi bai kunui no sadi ta acha basi bai no kunui no sana nako kore ang kunui no sawi ne do ang musi song to modar okay to musong kam to musong kam nai nung sagar dam to musong ka hingkai monajes ka hamro nung bahai ngo to mu rok song ka mar saga sari pangni sagar de. So all of you guys, please comment kedi sabso tong an live stream bo. Umro ni support dangui tong lang belen tabo ani channel demonetize ungui thangka angkai kaisa problem timbagai ang video ba nong aboni demonetize ngani video rok bang sanam nai. Angkai abono bahai kata monetize khairani bahai kata reapply khairani abono bang exactly ang kaham khaino sanai ani tapsang reapply khaigana ko 20 tarik 20 January 2025 bo ang reapply khainai amon pore khai ang hanai ung samnai phajabna YouTube wa hano hai kok kore dara joy hin hambai munai ja tok kakai acha tok kakai bai okay ani mui kubang mano tongo dara pa kubang ma mai rasana na mui rasana hepon sai khane ja tom mui ro bosong ja kha kai berena hambai munai ja no kai tai sagra dei hangre rok bahai enjoy khaika so guys please comment kari sabso tong ingkai munai jes o je naku tima block nung sini aba ani munai si khoi ni bokai hapana botabo chennai o tongo ingkai rok bo baksa bo kurungi mano kokro slai mano haida ingkai comment ro khaile de bo baksa ingkai ani munai no ani mama ni besajukta ingkai guys sabso tong please comment khai de je tong nai joto bai so ang tai bisi jora to tongrak tini tani male live video borok kori kam tong thoja ya gai phainai tesa ang kaham kai tesa ni video rok kaham video rok sanamane pore tini just ang trial ni bagai live video khlaini gana ko hine ang phaimani ta ingkai guys thank you so much tam sakan sailap koroi dara mai kom sanai mui no kubang suprak sina okay tara okay ko kore munai sa de mui ro pon sa de ko kore but mui ni sare to masika bangsa no hai de bana inge ta ka kok sungnai no ta ka tam sum bin mung YouTube tam sujak to khamo o je thaichuk phara phai ta bok ni live video ro ko sagari munai tini dara thaichuk da phai no ni live video ro ko hangto kok se balo khabo baksa bo tani male ambu kisa video tongo ke ang jaga tongo jaga bo smartphone rok allowed koroi agi bo mane ang je 5 mas tong phaman jarata jes ni para bro okay jes ni para bro sungui ta kamana please sagrane oi dara lachi wo je tauna lachi ne ba mane phara phai ka hi sungu ta won tam lachi ne ba lachi je kok sanai si lachi ya ka ba nung ne tam ba na ke kok kori munai abo jotoni jaga no jotoni life no mahayango jorabo haida ke jorabo ani bungkhana jorabo ni bo haida ke abo to phainai no phayo thango mono lachioi kuno ngani kare je sia boji semano so guys thank you so much thank you please comment khegere sabso pheka ani live stream bo je phainai jotono no belena hambai but if you comment so khaijadi kichang koi no jotono no comment khaidi অনেক দিন পরে তিন লাইভ ভিডিও ফাইকাবা নরনি সাপোর্ট নাঙ্গো আং তাইসা আনি ইউটিউব চ্যানেল বো ডিমনিটাইজ ওংখা ওংকাই তাবুক আপকামিং চিনি বুসকাং ni 20 January apuro ani tisa reapply nai ওংকাই tisa haino hai ang katal khai ma cheng sabnai abon bokang bereno absus phaya dara akon khinai lachia nugnai na mun na mala now abole haino khinela che phon nungnai to mala sine nebre na abo to kok kubino inka nakutima ani kami jompui jola oto munai ibar ang nogo phaya kale jompui jola phaina boise sakenai noni para phasing to mara saini biangom but jompui jola wo ang thangka giwo waisa waini ro thangjaka abun thanga thanya ko o haksal sibile jompui jola haksalo inka edc bai to salya bisik kumulong bai de bisik salya phaidi tara okay phainai ani kaisa ni khas friend dongmani ta
ang bono belen miss kayo ang hoito ba nono sungka na saimi ang nono sungka ani kaise friend tongo ningkai ayang ni no tabuk tabo baksa ang communication ro korikya agibo onek close friend ang tongmani bo baksa onek close kai ang korok salaimani ta kai tabuk kai mobile number ro korikya kai communication ro korikya saimi ambo kajek thangkana haida ningkai abo agi rong ni korok ta na tini bai busuk sanai 5-6 years ni sakang ni kok kay tabuk to saimia sungkha dara bat ang sinimaya abo to borole sabole sabasu sinine bana amtuk jompujala bo to onek kotor no bong ni nok to jompujala blog be bisik chal jai ni sawano kay jai hok kicha onek din pore ba kicha kok ma tabu rogo communication rok man kai korok ma sakata khushi tongo hai de bana purana friends to all no all is goal is samani abo to kubui no heda ingkai kosu kore ga tong khaise na so guys please comment kari sab so tong 6 viewers tong only 6 viewers ang belen apsos ingkai nro comment khai khai jite bo khushing nai comment ro khai jari sab so tong je phane tai like kaja khana ta pok de ta ani channel ka tal ga please subscribe khai de nro ni kaja support nangoi tongo to tai munai pulong nung tai bagi sagre tai joto nok mama song mami song joto nok kamna tongbai na nogroko ambo ikibikisa jora kesep ni bagai kogrok call khane pan jora manya dara ni duty koroi de ihi munai ang duty ro khaya ingkai ani duty ro koroi ang duty ro reason angeta ang office ni samung khayo ingkai ba ingkai agio to nukna ang live video ani live video ni somoy daily horo ang live video khayo 9ta ni simi 11ta jora agiuta every night ang pray sumunung khayo kai jora bo 11ta mane 7ta ni simi thango 12ta ngo 12ta rok bai thango 3 ghonta 4 ghonta rok khayo ang jora lai kano bui haino sungu nung ani mane ani ang hai je samung khaine rok an sunguta nung diti rok khana nang ga dai noi kai ang rok tatom sanai ba Ingkai ang bunung haino ingkai chunglam su jora se maya no ka bai ke man am harano sungo baksa borok ingkai abo to jani smart bai hai dana je jani samang bai jani ani duty ingkai suduk horo simisi horo bolte mane sanjao simisi 8:30 jora 6ta ni simi 8:30 jora 9ta bai tungo kamrok khaite mane te komni kamrok khaite ta kangkai 6ta umahai sarik sanja 6ta samoyo samung cheng khaingke ingkai 8:30 jora hangkani pai tungo ta duty bolte office ni samung abo norono sakabo nung bujigla ingkai salo tongo ingkai te horo kete nangya salo kani umahai 12ta ekta hangkani pai thang 9ta 8ta 9ta rong simi ang office samung khana chengo ingkai amai jora ekta rok bai thango kisa samung kabang haka ang pore kang totally free ngo ke suduk tai jora matai ang pore kani sarigo evening ni sung hangta koita wo maisa nedar ang maisa ka tini dakti no khata ni male ani office ni o samung botini koroi ingkai every Thursday o ingkai boddo off day ngota roton jamatia kaham de tong dada mai rok de sakadara ang mai saka belona hambai takuk roton borning ka sagade phai kaham ani live video phemani bagai belona hambai ani channel katal nang khanu ang semia ingkai jodi katal hingke ba ani channel subscribe khana ta pok di ingkai tai joto tamui bai sakha badana tok tui bese ik karita ingkai obai saka ingkai te chung chutney banoka ojaka chung jodi kunusi tongo ingkai chung kunu no tongo ka chung kunui alada khaibo jora chutney banogo kai jorabo mane je chung je tana mo mane tintani som gas rok botongo jagao kai chung ni jino songo chau ai tongta ingkai angkutal ya dada okay nung katalia kok kore ingkai ka berna hambai ani live bistu mahana kurungui tongmani bagai onek dini pore live video phayo ambogo youtube recommend khayang saime tini borok masamang ni ja phaino but tabuk je phai tongmani amsuk phaika onek balance hambai ya ka amsuk jora je phaiglang na hine ang songmani ang moi song tongo dara taisa tong phayano okay munai kok korai songde moi kam kana nung am baksa live video kok sabono yango moi bo songano ingkai taisa
অনেক মানে মুই রক উল্টা পুল্টা থানাই যাও রং Angkai oke angkai daroton bahai tong sagrade Tripura hastewo bahai tabu kacangmani kabang dangka te bahai rok tong sagrade ufdara angle norok kam khainai rok nom busai naya khai rogo mane tamse ufdara angle norok kam khainai norok kam khainai norok no busai naya khai muna eta shegere please kisa ta juli de don't mind please ang kisa buji me to kata ang buji ni live ang daily nai go dara okay ko kore bela na hambai ani khabai bela na hambai ya porno thank you so much and live family bagai daily family bagai kai tomro khai to nong daro ton please sagrade tomro khai pora puri kara kaija khai iba student da iban na tomo samuro khai tabuk sagare please kai munai tia comments khagare angni comments na buji men toka kusang thali ada Tripura wo ata Tripura to kasang mane kom no ingke ang tomo jaga tak belana kasango o jaga to UP ingthu Delhi ingthu Punjab belana kasango ekdom kasang mane jaga o jaga wo Kolomon samai bo belana Colombo kasang mane Jora bo belana kasango jaga ta ingkai Kolompro bo একদম এশিরক অন খায়াকে তং সিমায়া আমহাই আমসুক মুশকিল আমসুক কলম্বো কাচামন জরাবো অনেক বেলেনে কাচাঙ্গো তো সব তং প্লিজ কমান খাইগরে তাই ও ভিউয়ার্স আনি যত তাকুক তাই বুকুক জং যেসুক বরক ফাইকে আংখাই খুইজিং কামসুক বরক ফাইকে বাপ তানি মালে আং তো চং ye kun din pun amsuk borok faina nei tini masa mang loksi faina nei chongoi tongmani but comment kheta takuk chong kisa comment kheka YouTube tisa recommend roh kamu hai de but khia ba ko korai net slow hai thoka jo viewers please comment khai de sab tong an khaba joto no an live stream famani bagoi beleno hambai an live stream joto vibe song no welcome khlayo so sab tong comment khai de no comment mutabik bamno ba ko ma sakai jang beleno khuching nai ingkai sab tong please sagra kisa comment khai de kisa sab tong daro ton sai khare gede tam rok khlai nung tai tam samuro khlai tong please ingkai ang tong udara okay angkai nung tam samuro khlai tabu puriya tong sagade kisa daro ton munai jes da tongkho sagade kisa acha mane ang norok hai kam khai nai rok no khai rogo okay khai rogo bihik busai khibi ma to abo to kono hai da na ingkaba but ta khai biam sukbo okay tom khana bachini kopalo si amha ka sujak bo tongo okay ki Mithun salsa sengkrak nai umtena but munai sereman chare phangini sini ang umuno hamjago ang salsa sengkrak nai but ang ta proud bongo do okay tan moga ang korkrak sengkrak ungoi ang tabuk tom khaiman kha haida kokhamosi ang sengkrak ngai phaikan ga tabuk chini sengkrak ni bisingo chung kaisa NGO no tu chung samung tangka chini Tiprasa ni Tiprasa do phane bagoi chung chuba sukhana bagoi amorok chung khaiman ka kai abo chung just chini ang giri sengkrak ungya kai ba ang je samung khlai tongo amhai rok ungya kai khaimang ra kham kai belana ang proud ungjo go tang nije saksang hamjak mane khuching jago kitini ang o jaga phai no ang kaisa chung kaisa NGO khulugoi aboni tuya kone chung lukuro chuba sukhaiman ka kai chung belana khuching uta ang nije proud bongo haida but apsus to tamulung ya to nai ba haida amoni bagoi no ang bo muchung ya dara hai no but joto borok bo amsuk bo ungsia na tamni male baksa onek kosto manjago baksa onek ungjago ang to tabunai dini dara to ang khali ngi pension phainai ang to kotor bongli atai tani boga ang mane ang promotion bonalia hai diba ang mane chakri bo khaili atai khali ngi ang pension phaisinai ingkai phiaba ang khaiga ga te kaham ano bujotono sao ani kotor bana sao ani senior rok bana sao ke nungtan boga chakri khaili atani boga nungya karna nai tong tani boga yakar kahai rok ano sungu phiaba ang to tom sanai ani la ang jepun ji uru phayo office ni samung ma ang bisi khayo ingkai amsu kosto ni samung ang ma khaya ko
but customer ang senaman mayang ya but just mane mentality customer tang physically ang customer ya mentality mane mind ang amsu customer to ki nok ni haksalo ang suk matongo hai deba ek to nok ni khungo khibi amsu haksalo ma baba no khibi konoi ingkai chare khono khibi hoi tai Tiprasa lukurogno chini festival chini program nadi nogo hangraing tu ang kini bojagawo ujagawo ingkai aborok makai kita bo mane ani kaisa message WhatsApp message payment boga ang engo kisa dian sokoi tongi kata mengke amorok no tu yakan belen apsus tongo hai na kam ke phaide dara e okay au dara no to hai no amo to hai na e hai no munai phainai ang te bisa tongkhani next year ho kana ang phainai movie for the week okay doko kore ani kaisa message important message phai tong kata ang live video si in ma khaise nai chini bijura pehli thi last week but abi important message phai kata ang live video si in ma khaise nai tabo so ko kore ang well ang try khanai next khana ko tese live video phainai ni bagai hai da khana ko tese ang live video kisa jora ni bagai phone ang phainai ni bukang sai tok nai so belana hambai joto viewers okay good night munai good night no an important kaisa WhatsApp message phai tok ka abona mana nei hai da nikai thank you so much all viewers belana hambai am baksa kurungoi to mane bagai okay bye bye khana samalana hai thank you bye angkai jak surai masa tongo class 9 o Saint Andrew School of ang cat business khayo okay ko kore okay ko kore cat business khayo kai license by da khai nung kai nini charai class 9 o puri tung na busor charai musa tongo class 9 o ka banung ba an nung ana tan tar nung nai ba nung ba no ano ba munai sinuk di dai de bana angle nini sara onek kususi nai nini sara le class 9 na support tung ka ban sara onek kususi na he da okay good night joto no kai belona hambai an live stream bo am baksa kurungui tomani bagai toni male ang chongge tinum su pan borok phaina hene onek dini pore family YouTube to recommend no ro yang semia kai tini jora mane umsuk pan phaika ang belena si khusi kai jora phaika haina hai nro baksa ang kurungnai kai thank you so much an live stream family bagai joto bai apso no okay bye bye joto an viewers takok tai bukuk chuno so love you all bye